Aruna kepuh. Kemriki. Nyai masalah kén. Mai-mai né ngaba montor gerék. Éh. Deh. Kena bapak, éh. Menyalawi, menyalawi. Ate, ate. Ya. Stop, kenyel ka toko meli kunyit, stop gamel roko nyit. Ida dané sareng sami tepuk tangan dulu. Tombén jani tiang polih penabuh kéné. Dija ngalih, Bi. Aduh, ngangsur rangkiang. Polih kalang linggah. Tiang mabalih nak mabalih. Nak mabalih sekitar 5.000 gitu. Punapi yatrané sareng sami? Pang kénten. Gumi gemuh. Sira ten uning ring senapan. Pembangunan lancar. Margi sampun halus. Istri-istri pada ageng-ageng bangé. Nyak bin muat wédang tu ratu keteng. Aduh, demen ati. Alit-alit niki kelas kuda apa niki? Nyén kadén pelung lah encah nih. Aduh, iraga membangun balé banjar aluh, membangun wantilan aluh, membangun pura élah, kéwala membangun mental alit-alit né kéweh. Panten geni pergaulan bebas, mabuk-mabukan, melah ngudang cara bobotoh kalah gitu. Main déh bola pingpong nah. Demen ati. Nih, boh. Pang kéné persatuané dini. Ampun wikan nuénang diaja ngudiang alih gamelan, ngudiang alih geligelan. Gamal ngalan gisi, gisi ngalan aba, A B A, adat, budaya, agama, ten dados pasahan. Wénten igel-igelan, igel ngaran solah, solah ngaran tingkah, ngiring iraga ngrestiti ring Ida sesuunan matingkah rahayu. Kita wénten gending. ngaturang sekar. Ipidan ampun limang dina ampun matanding tuh Déwa Ratu makejang tuh, tuh. Mangkin ampun ganti aji Sekar Kenyana, sekar di kenah anggén. Hah, srepet awak cai né. Pang sing ulian cai némérin kuli barak ka lautang. Yan sawangan idupé buka jani dadi manusa. Suwun mayadnya astiti bakti ring Hyang Dwidi. Idup iraga di mercapada mula sing suwun-suwun ada ngelarang yadnya. Utang kapining anak-anak tri renem déwa renem resi renem pitra renem. Restiti dasar ini saja. Mungkin apa telang situ? Woi. Ijo alih ci, ijo janjian salah. Nying nyulek kata ngenyir yang diwangi min cening ujang ling janaken lailang ada genera ada sulit to dengan teks pebeleng kadena dalam melingkuh. Beli po aji keteng dadong mongko ajak ke kanteng. Yan sampun sangkaning saja mula. Bapak Sekar. Sing do tegeto betakon bapak kena. Pemiki do. Ini sanggar, sanggar napi wastane iki? Sanggar Talebun. Geng, geng. Tanyong, tanyong. Né mula ngaé-ngaé kan. Mang Gren. Sepang cakane dijo ninggal dini apa ditu? Nah, dini dijo jog kayane tongos lakon nak ngatur ayah. Sepang akan ini. Mungkin. Sedangkan yang tunggi kok mai jam 6. Gua tepuk saja. Itu macan lebihan pun melekok mai. Orang adi Pura Dajo lan tak ngigel. Nyén murid itu. Di pertigaan Dajo sut sanggul langsut pidan tuh. Inang né sanggul di pura né. Singgah aja sut nyaman, aja sut Mangku Jaya. Bahasa ide nyamuk kan papat. Angwang sangsit. Nyén, nyén, nyén. Mangku Jaya, Aston, Aston. Aston né, Wijo né, uling di Munggu. Lah, kurang dua né. Iya, tadi tersangka ya, nah. Engkén. Sangka sih ini. Cengeng aé. Aja nih. Makelo cang ditu. Pada sekitar apa nani masih sing mara nak dajo, sing ada lemone dajo. Ada nak ibu-ibu takon, "Bu, Bu, dijo tiang ngigel, Bu." Jojo kenapa gitu? Cang ni takon, cang san. Engken? Gus, dija ada dalang di pura. Temen ngewah banget. Mental luung-luung di tawang ci. Jani melé sanapane tawang. Keke. Jak pokokné pidan mai cang malunan. Di Padang ngigel. Di dini masih ngigel. Dini. Apa ada seketo? Kominfo aja mai. Dini masih ngigel. Oh, nu kéné tonen, tonen mesemen. Jani. Oh, lantas kéto ngigel Kominfo di Pura Dajo. Ah, di Balé Banjar. Sanggul nangé sangket pengawin. Gus tuh, mau inangnya, ada sanggul nginang di pura. Wah, lantas kéto si duri jani miyin di ngigel bin. Peluang kéné wantil. Né tanah-tanah di Senapahan bersatu. Bersatu ulian nyén? Ulian pemimpin yang ada di Senapahan ini adalah orang-orang yang jitu. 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 J. Jeli menangkap situasi yang ada. I. Inovasi otak berpikir, mulut bicara, tangan bekerja. T. Teliti mengecek ke bawah bagaimana seharusnya dengan masyarakat. U. Ulet bekerja demi kelangsungan acara itu sendiri. Pemimpin adalah orang-orang yang jitu, bawahan sing ada ngelarang sakti. Apa sakti itu? SAKTI. Ada artinya? Ada. S. Semengan. Aduh. Halo. A. Ada. K. Kliang, kliang. T. Tengah ini. I. Hilang. Karena pemimpinnya bagus. Oh. Dini nak suba makejang ajak pakedék pakenyung. Man. Angkel sing suud-suud iraga nunas ica. Apa madan nunas ica? Nunas ica. Nunas ngaran ngidih. Ica. Ica ngaran kedék. Man. Ngidih kedék kan Ida Betara iraga jak makejang patut dini makedékan. Ida dané sareng sami biar sing lucu bondresé harus kedék. Nih, nak nunas ica niki bulan hitung dina nunas ica ya. Jani kedék lo orang bareng satu, dua, tiga. Wéh, nu sing kedék kéto. Cara pidan sing kedék. Kéto sing. Jani serba ngirit. Maksudnya? Harus kedék. Ha. Besik kan kedék. Én pidan ngencah cerit, cerit, cerit. Jani cerit gitu. Aja dah nak kéto apa sih? Kemudian lantas yadnya di bulan tung dina jani. Iring Ida dané sing suud-suud nunas ica. Pang kéné Ida Betara dini, dah mungkin di Senapahan. Atur yadnya di bulan tung dina, nu masih ajak tiang makedék. Pada tiang mogas seperti senrana di jero ni perem kedék. Itu. Amenit lagu nyidang kedék. 1 bulan menambah umur. 2 menit kedék. 2 bulan menambah umur. 1 hari kedék. Rumah sakit Bangli. Maka 1 hari kedék. Aduh. Dini perlu ragu. Ya, itu sang marga pungkur muncarang bajra. Dini ada. Munyin gamelan. Ditu. Sekala sekala. Yén ditu sang marga pungkur wéda mantra. Dini ada. Gending kidung kakawin ada. Yén ditu. Yén ditu sang marga pungkur ada nu kéné tu, nu kéné tu, ya, nu kéné tu. Lah, yén kéto. Ayo, kurang apa ditu misi nu kéné tu. Biasa, kéto biasa tu, yén pinter. Dini raga peran ini misi galika. Kedua kemudiannya. Kekayaan itu adalah kekayaan Bali apa? Seni dan budaya. Hanya dua anak-anaknya, seni dan budaya. Ngiring ajagan. Ajagan. Tenang, tenang. Ya, seni budaya. Yo, kan? Bungut si semut. Yén ci makiring ngigel, belah susut maluk sulingé. Nah, kéto ah. Sing gamah semut. Nyerek ceki matan beliné. Ningalin adi majalan luas. Udi Tombang tuara nyidayang, bibih caket sing sida mamunyi. Mirip adi sing percaya. Udah mulai jelema né, jelema. Kalau beli belum pedidi. Oh, suntik rabies. Mana rawan ngenehang adi mogi rahayu pejalan adiné. Sepet, seken sepet, ngeling tumben ngeling, lega pesan, adi lepas janji. Aduh, banget ininya. Sakit miwah sakit, eneng kakak beliné nguda adi, sing rasa yakin beli. Ngajak kurenan mekletit. Wih, wih. Apa né, Neng? Sikil nanjung, oh. Wih, iraga ngatur ngayah di ajeng né, tawang. Hah? Munyi jorok-jorok kéto. Dijana jorok ada gending kéto, dot. Ngajak kurenan mekletit. Wih, aduh, kéné kéto anak-anak bisa. Oké. Anak-anak bisa kéné kéto. Oké. Yén dot-dot kan malu, yén tit-tit kamu bisa. Gending, main gending. Oh, jorok. Aduh. Nying lah encah né. Aduh, yén dot-dot kan. Dot meliang pianaké lalian. Nanging tusing nyidang, tiang tondén gajian. Dot ngajak kurenan ke salon. Mara tiang buka, isi dompété bebaon. Ngiring ke salon, ngajak kurenan balian, meli bas lungan segan. Cik, ada munyi kletak-kletik, ada nak terema iring, kilométer listrik ngeling. Ngis, jangan kita menangis, karena jalan magaé, motor sing misi lagi. Kanggoang malu buin tiang maulehang, bisa aja sampingan. Coba jangan bisa kedayanan. Aduh, aduh, sing mah. Tiang itih ulung, aduh, lanjut tiang belum. Coba tiang bisa kedayanan. Asung pada tiang. Yang makasiang, iya ngorahang 5% per bulan. Aluna ngorahang, sing bakalan mati, nanging sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi-widi anu ngorahang, mati sing bakalan bukan, nanging sing ngelah bukan. Kepisaga ngalih empukan. Samusan, ning lemone. Ah, coba kepisaga dajanan, nyén nawang kurené dadi silih. Kesengit, Cing. Ah, nengil beli nyampah, ini udah didin campah beli. Adi campah. Ada beli awag-awag nak lolo dini. Beli di penganggo kan tawang cang. Nah, kéngkén. Sopan-sopan dini. Ai nyan makabaya, makamen masentang, ke pura masanggul ada mau nak maluung-luung kayu di ke pura beli. Otak beli yang munyi jelek itu orang beli. Adi. Nyan ada silih beli awag-awag yang dini. Kijang corok ada gending coba tiang kepisaga dajanan, nyén nawang kurené dadi silih, nak udiang dini né. Nak mayatnya. Mayatnya iraga penting ke tenaga istri-istri. Man. Dajan umah jemak istri-istri ajak silih ajak ngayah. Sing diajak pralala trilili ya. Melah. Ci naik otak ci jorok. Melah ngomong dan ngomong sing. Pak Degil, nek udah lemah makan dong kayak gini di zaman semenjak udah waktu lagi kan kalau kalian pecing yang mau peluk kecil kecil kecil. Siap. Badan kaki cengkol apa? Siap. Goten di kuwi lah. Hidup, hidup, hidup lain kancing lain. Aduh, aduh linu tuh nih, linu. Ya apa masa tepuk sing linu tuh nih. Dil. Ah, dan lo yang cara kene setuju, Cak. Engken. Ada nak mau munyi kene. Ah, itu nang ngerenyat, nih. Kami, yen ada nak ngerenyat kene, ingat ya, karena men dia di rumah. Dadong sih ya. Tapi dan dia motor, nak kene apa yang motor ni ngerenyat. Keken. Cuma bahasa beremi di penyenang. Cedak buah, cedak basis keluar selalu ras matalang teko menyangkit nyuwun poin koro bencah soran yang ada. Petulang kawat, magede bunga buat kawat, babarung besi. Teko, nalik kabo-kabo ngabo, nalik bereren-bereren, lagu duduk-duduk, nalik sek-sek, nalik kapal, ngabo terpal, nalik mungu-mungu, nalik cemagi, besagi. Waduh. Aduh. Bas liu to. Kita mantrane. Eh, memen cang jumah keto sing motor. Engken ya. Ke sipi cang motor ne mayan, balik motor jemah bebas. Ne Wayan, mawat kawat, mabalung besi, motak batu keto. Nah, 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 cocok. Beton ok ke keto. Cocok. Ton tadi itu. Nah. Tadi. Woi. Dil. Hei. Ai, main ci, langah saja lihat ci. Eh, gawang ngau. Apa makasih? Ih. Nih alit-alit nih nonton serat bako kertas putih, keng. Isi di kertas tuh keto kedadine. Apa nih peleng? Ur melah ngelajah anak anak alit-alit. Ih. Liak tuh jelek tuh. Yang orang liak jelek. Beli. Bah, ada lemo keliru nih. Liak orang jelek, teman-teman orang aku. Liak orang jelek. Nawang unduk, liak itulah sebuah ilmu. Ilmu? Ilmu itu tidak ada yang jelek, tergantung nak ngangon. Ilmu putih bisa jelek masih ngangon. Kena sikit pengikir. Liak orang jelek, nyen sing panak liak dini. Ih, ngawak ci. Iya dah. Onyo aja panak liak. Penabuh ne panak liak masih. Onyo aja panak liak, iya. Hapura niki ida dane sareng sami sampun duka. Dah pedih lu nah ketuntut. Ya, sing bener cepelah nah. Yang bani tanggung jawab kan munyin cai. Onyang orang si panak liak. Apa karena bani cang orang ida dane nonyo aja panak liak. Termasuk kamu, kamu ini jangan berubah ya, kamu panak, panak liak semua. Wih, itu ketuang panak. Apa karena cang sing dadi ah, bukan lo. Eh, liak apa? Apa? Liak, li, a. Li, a. Li, lincaran. A. A, aksara. Lincaran aksara itu ngebot tuh. Man? Dan liak. Kengken. Lincaran aksara ke tengawan, sahabat ai nama Siwaya. Nama Siwaya. Tengebot atas sabaha iwasi namaya. Namaya. Onyo lincaran dasar ke sasaro to. Man? Ye. Berarti orang ini peragan lo muani. Aksara, eh? Saro, aksara to. Peragan lo muani. Li, a. Li, a. Lo muani meme bapo. Meme bapo. I meme ngabo li. Iya, apa? Apa itu? Ci mecake, ci mecake. I meme ngabo li, i bapo ngabo. Oh, tahu. Aduh. Mecangke aja. I meme ngabo li, i bapo ngabo a. Ben bidane meme bapo nemuang li ja a to. Tenget gumi ke sing dadi ojog. Dilarang keras ngojog nak ngeliak, oke? Bang malu yang ngeliak, bo peragat ikan di ngeliak, lekan liak cai. Sombong saja cai, baru batak aksara anak tawang ci liak aluh muani, beli munyin tawang liak aluh muani. Nyeliak? Oh. Hebat sebenarnya. Gus, in sakit aku pesek su petang-petang sih dah. Aket mirang munyi liak di bate. Ne nawang cen munyi liak lo liak muani. Oh. Ne dingah jadi nak. Coba munyi liak muani. Muani. Oh. Aduh. Isi mado, ha? Misi di musuh caling. Nyampe pesu caling, pesu yeh kecrit-kecrit tuh. Wani tuh. Liak muani. Oh. Nah, yen liak lo. Oh, iya. Kawin gitu, ada sing. Pi ningah liak lo muani petang. Oh, yes. Bunda Bagus. Engken. Tahu kamu dengan saya? Tahu. Siapa saya? Ah, tidak tahu. Aku dagang lalapan ayam. Ih. Nah, nah, jadi alih naskan lalapan. Nih cirin lemo sing apa dan sanawang aturan, sanawang etika. Wah, bisa. Jangan takon beli, beli agama apa beli? Agama Hindu. Apa madan Hindu? Apa madan Hindu? Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yeh. Yeh. Yeh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama tirta, agama yang luas. Jadi artinya agama Yeh. Agama Yeh. Maknanya luas, beli. Sing ada agama Hindu orang kafir, haram, sing ada. Betawang kecau. Yen tak kok main diterima. Udah ujan nang lalapan aja nguyutan. Tepuk ci. Ya sing. Dan beli nasi mai. Dan dot beli nasi. Oh. Jangan dagang nasi beguling, dagang lalapan kan besik, nah luluh jak dua, jati yang kurang di belakangnya san pulas. Bosen tepuk, kurang pulas di duri. Maksudnya kene, kene. Cangkemo sedagang lalapan bangun nih luh jak dua megarang, Mas, dada apa paha? Oh, benar, benar. Kalau sautin, biar dada, biar paha, yang penting kenyang. Bangun nih wani manting piring, meci. Kaplak. Apa kamu bilang? Ndak kenyang wareg, Mas, kagetan. Ada yang benah yang munyi nih. Oh, benah. Mas, dada apa paha? Dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang. Yen perut, bo misi perut. Boleh, paha boleh, yang penting kenyang. Kalau dalam hati kata orang, lah hati itu wai tiang mesiat, selain dengkle itu ngang hati, buang beli nasi itu. Kan? Ngangin-ngangin udah seret, udah dagang pecel lele, lele aja. Itu beli nasi. Aing badi sekemo. Lelen cang pecel. Tadi. Woi. Gelar Kriano Patih Madu Pancinawang. Ya, ai. Bisa ninjak pergi. Ayo benar. Ini kunci betul. Ah, bedel, ini bedol, ini bedel. Ada yang ada. Iratu jaki medal. Gelah ayat medal atur panjak apa rapi ya pantam selot ini. Tur panjak atur. Bapak-bapak dan ibu sekalian. Heeh. Ina amak semeton jari selapuan. Heeh. Sila, sila dulu. Sila pada bekeluaran bareng-bareng. Tampil sih. Heeh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi. Sing naik. Oke. Oke. Good evening, ladies and salesmen. Woi. Bahasa Inggris. Nah, dengan dua salesman. Daerah pariwisata. Harus hadir, nah. Munyi plé-plé nih. Yén bepang bisa bahasa Inggris, dengar ya bahasa Inggris ya. Ah. Kéné nak pang luung. Kéngkén. Oke. Oke. Good evening. Good evening. Ladies and gentlemen. Nice to meet you. Ah. I am glad to see you. Ah. I am proud because I can, but I'm not sympathy. Oh ya aku. Engkén. Jadi di zaman mulu bahasa Inggris saya not sympathy rungu. Iya. Yang penting kan penyampaian bagus. Ada lemuh baca ngomong. Anak-anak, pak lemuh bahasa Inggris, mak kena mulu bahasa Inggris ya. Ah, ah. Min bidan ngalih selo atau beli besik kan. Ujan. Tambus di bungut pohonnya. Tambus. Udah tambus, subuh lebang dah. Kita panas-panas langsung plok. Ah. Oke. Oh. Apa? Panas. Selo kebus orang Cina. Aja nih. Minasama. Minasama. Kemang wa. Kemang wa. Omenye kakarete orisides. Ah, ah. Wataci taciwa akacanging karades. Hai, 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 hai. Oh, hai, hai. Apa tuh? Bahasa Jepang. Cang ubuh Jepang. Oh ya, kos mah beli. Lan pohon mau buah dua. Orang tamu nyam. Jukut sih jukut tuh. Kut ngomong. Nah, tamu nah duak-duak gua jadi perlu. Oh iya, main kesan apa ada kadagang serap ya. Harus bisa jadi pak. Tamu takon dia berapa satu? Ikura desu ka? Ikura desu ka? Ikura desu ka berapa satu? Heeh. Oh, satu, oh, tak kasih murah, sataka. Oh, bahasa Bali kelan tuh. Tak kasih murah, sataka. Sem tawah aja sem. Lebak kak. Oh, ben tawah aja. Cak cak kak. Nawah kan terus. Cingun tamu nih cang dadong cang jumah nih bawah tuh duak bahasa Inggris. Ane sing gigi to? Au, nang bawah nih sing gigi to. Bahasa Jepang ya? Bahasa Jepang, cang usan nakon dong, cang mau kiring ngayah ke senapan, belebang nasi dong, wah gedang. Aman? Eh, bahasa Jepang mau nyaut dong. Engken ya? Nu ngaru. Oke. Bahasa Jepang mau nyaut, nu ngaru. Dong, belebang nasi dong. Eh, nu ngaru. Nu ngaru. Eh, bahasa saya. Kui kui ping. Kuan am. Ni hao ma. Siapa dah? Secina. Geus nenek Cina di Kediri gitu sih. Engken. Hanya walang walang wanya. Mulu tak ada terpaksa we angkuk-angkuk sendiri. Apa dah maksudnya? Hanya walang walang wanya. Barang-barang banyak. Mulu tak ada. Guru tak ada. Terpaksa we angkuk-angkuk sendiri. Terpaksa we angkut-angkut sendiri, angkut-angkut. Munyin dia batil. Oh, coba gede dia. Ating. Heeh. Sampune bakering penangkilan. Bumi gonjang kanjing di Jawa ya lumpur panas kena bulu burung di Bali akan burung ini kena belu. Antri bala sami. Sang Gatotkaca melali ke kaselapan sekaba uyah sambel sera. Woi, gending bareng né. Nah, nah. Jumujug maring paseban. Sergap saha busanané. Sami sampun sayaga nadap. Pawijilan Ida Sang Prabu murub ing bumi. Sampun galangkangi lanang istri sareng sami, panjaké sampun matangi, munyin ketisé manguci ngulang-uling. Sami pada nyunjung negara, setia bakti ring pamimpin. Jaja cara mangadung-adungang panjak, jagaté sami adung. Mugi sida makaronan, sekadan tunggal mamurti, sami nyunjung Pancasila pasti jaya. Merah putih bendera. Ya. Berhenti, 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 cakep. Sabar, sabar, sabar. Maju, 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 maju. Maju, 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 maju. Mriki, mriki, mriki. Mriki. Mriki, mriki, maju, maju, maju. Bendera tiangé. Putih bendera. Bagi barani langit. Di kolam juara Indonesia. Merah berani putih berani putih. Pusaka adiluhur. Merah putih bendera tiangé. Ayo. Siap. Gerak. Aja onyo, biong. Bila perlu entong begongan. Siap, biong ja onyo. Siap, gerak. Jauh bungut mah kebiong. Gamal srueng, srueng. Siap, gerak. Pasti cing nguluk-nguluk. Bungut jén gamal gedé mesti gedé. Ya. Ah, gedé. Lo kéné gedé gitu. Oh, tawang kan nyentil. Siap, gerak. No, berarti sing ngénjén, pang siap, mara ya. Siap, gerak. Nah, tangguh apa? Kepada Sang Saka Merah Putih, hormat, gerak. Mengeningkan cipta mulai. Woi, oi. Ngomong dengan cipta tuan ngomong lima, oi. Ayo. Anak-anak ada tempo ada nah. Ada tempo nah. Tuh, nang apa? Langsung baris. Lihat baris yang benar ya. Ya. Oke. Anak-anak, lihat ya yang benar ya. Contoh. Inspektur upacara meninggal di lapangan. Maseken nang cang milu. Kuangkan. Cang nyingkat. Do singkat, lén singkat, bebaku tuh lén artiné. Harus disingkat. Jén kan. Anak-anak kuangkan ya. Jén konekan. Oke, tunggu, tunggu. Jén kan. Inspektur Upajaya kan meninggal di lapangan. Apa? Jadi malu jang kan di duri nah, jang. Busan orang cepok. Cepok jang kan di duri. Anak-anak di duri jang kan. Oh, di duri jang. Ya, cuma cepok ya. Biang, biang, biang. Inspektur upacara meninggal di lapangan kan? Kéngkén maksud di busan. Bang jang kané, di alas kedaton jangé. Yo, geng lah. Inspektur upacara meninggalkan lapangan. Hah, siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Bubar jalan kijil tekena. Aku kitaan lemon. Ria siga makurahan. Riak, yuk. Bojog mula magagasan. Ini magagasan. Ya, dini sing kéné majalan bojog. Bojog cenik kéné. Pak Sidok Telok muni aganti. Iya, iya, iya. Munyin kedis ini punyan kayu ini, Déwa Ratu. Bangkiku muni aju bangku. Cocok, cocok, pencak Singaraja, suaraning satur ukur ning taru-taru. Ing kedis di carang kayuné saling sautin. Wah, dicucuk kami kedis si dulu kuat meten nyautin. Sinamian kanang marah. Ing kedis merak nyapu jagat ikut ya nih. Pemari sudah ning jagat. Nah, pang kéto. Merak iki lan sakawana muni angunggul. Sada. Siap. Wana. Alas. Siap, alas. Ikikil. Dadi gagané mamunyi. Mong kang muni akan dolan. Pancat di kukeng ngebaki kukang. Lawan ni kakung di pinggir jurang. Yuk. Nah, begitu yuk. Sinamian rekanang. Paksi gendeng. Medal tuh, medal. Inggih. Siapa jagonya? Nggih. Aye, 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 aye. Yo, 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 yo. Aye, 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 aye. Ai. Laksanana. Isi aye, aye. Ngastawasa Sang Hyang Suksma. Luir wang sepatra tumibeng watur makapasang. Cara kedah pantikan. Ya. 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 Ah, lamat. Nyumanin. Nyumanin. Maning, maning, kanggo sing do. Harus pas. Ada, wang, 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 wang. Wang. Again. Wang, wang. Gimana, Bin? Oh, wang pas. Oh, gitu. Baru kanggo. Mai Cinanjung. Ada masjid. Ada yang di balik pos kamling, Mur. Jalan, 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 jalan. Ini kan luar ke jelampet. Oke. Pilas ini pilas. Ah. Ini beda. Oi. Ya. banget, bin sing nak itu. Sugra banget. Engkén? Dia rayu nén malu. Engkén lah? Lagi jangan nomor telepon penabuh né nah. Man? Demen cang gamel ja penabuh né. Ah, bin mani. Cekatan saja. Bin mani lén bin ada cara deh. Né aku nyak. Nah. Takon yo. Pananang kénak takon né. Wih, tujuh nang kénak. Ah, udah ke honor. Wih, itu takon-takon lu kéto. Kamu takut. Wih, ini dadi jelema sih dah. Engkén? Kenapa seni itu mahal? Kenapa seni itu mahal? Karena seni itu perkawinan antara jnana, Man? Perasaan, perasaan, dan pemikiran, pemikiran, kemudian disertai dengan keluarnya dari mulut berupa kata-kata yang indah. Oh. Jadi yén sing segitu, angkel perlu nak ada tajen, ah. Kadén ini jelék tajen tuh. Apa tajen tuh? Tajen tuh ngaran tajian. Tajian. Itu harus ada. Rin makarya kéné. Bin pidan ja suud ada tabuh tajen tuh. Hah? Yang tahu bumi miwung sakal mesiat dia ngajak nyambung. Apa karena kena ada tajen? Nah, ada pemastun keris Majapahit. Keris Majapahit, ya? Koné. Jajan koné. Pidan uli pepelengko terus ada tajen sing ada midang nyatan tak keris tuh nah. Ada lagi gedé kan. Isiap terus nyak. Jadi cak-cak keris tuh anggona taji. Iki siap terus nganggo kalau ada dia tajian. Peklo-peklo dadi tajen. Oh. Nah. Aduh. Tuh, tuh, tuh. Ini, ini tuh. Dia nanti lemah saya ada urin. Saya ada urin, lemah mulusa. Mulusa. Mulut dia nak nyajang-nyajang tuh. Oke, ini nyajang-nyajang ditik ini. Lu nak kayak mone-mone ke kamu ini nak main. Kawan itu cakap. Tuh. Halus sampai halus. Mone. Cak. Tuh. Halus, halus. Kan halus, ah, halus. Ya, halus. Halus, halus, halus. Sing dadi urin. Bengkok. Lemah bengkok. Lah, tolih. Lah, si tolih. Tolih dini di Sarapahan. Tolih dini di Sarapahan, di jauh masih ya. Tidak ada anu masih ya. Mana main bala, Ci? Oh, nyamuk di dada main ngeter, oh. Di dadaan. Cucun mangku pusor. Apa alih ciri tuh? Apa alih ciri tuh? Si jabo dongkang gedé-gedé. Si jabo dongkang gedé-gedé di dadaan. Kadang patuh di masih di dada masih. Pernah nak kental, Ci. Ada masjid ni. Kadang nak motor di lenang. Masih ada urin. Masih ada urin. Tolih nak ida dadi. Tolih ida dadi pedasnya. Di Senapahan. Di Senapahan. Ni ada anak éling dadi nak Bali. Ni ada anak éling dadi nak Bali. Sadar dan menghargai seni Bali. Sadar dan menghargai seni Bali. Angkel tongos sing ini. Tongos sing ini. Sing lala ati. Sing lala ati. Yén dadi jelema. Yén dadi jelema. Sikut-sikut nang iba. Sikut-sikut nang awak dia. Dija benya. Dija benya. Dia patuh cer jumah. Dia patuh cer jumah. Ingat mati jumah. Ingat mati jumah. Lara rambut tebet, gape janji. Urin, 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 urin. Lara rambut tebet, gape janji. Ci makasut tumpuk, ci pulas. Makasut tumpuk, ci pulas. Ijo cuman pajang gitu. Ijo cuman pajang gitu. Yén kadén ci rambut. Yén kadén ci rambut. Ini sekala. Ini sekala. I bapa kasor, i mémé pertiwi, ngadang cai. I bapa duur, i mémé betén. I bapa duur, i mémé betén. Iya, bener. Bener, terkejut, bener. Allah, ya bapa duur, mémé betén. Mémé bang duur, sing ngeliak ada. Bener, bener. Lemes sing tingkah munyi. Seperti tingkah munyi, Ci. Kéné bener di jelema. Kéné bener di jelema. Ibe raman cianten, Ci. Ibe raman cianten. Laku raman ci bengil. Laku raman ci bengil. Yén cenik kan betek-betek. Cenik kan betek-betek. Igis si gelam. Igis si gelam. Mau main si dong-dong. Mau main si dong-dong. Cetek jadi sebuah gedé. Jadi sebuah gedé. Rerama, rerama. Lalu kamu lah hidup. Kamu lah hidup. Apa dua kini jelema ini? Kenapa jadi dong pianak? Biar dokter Anus, Ci. Dokter Anus, Ci. Presidennya, Ci. Presiden, Ci. Biar raman ci bengil. Biar raman ci bengil. Sing idang ci ngalah. Sing idang ci ngalah rerama. Lah, menekan ini. Lah, menekan aja. Kira rama bisa nggak pianak? Kira rama bisa nggak pianak? Ci bisa nggak rerama? Ci bisa nggak rerama? Dosen, dosen, Pak Boy. Ci bisa nggak rerama? Dosen, Pak Boy. Karena ngererama sih cara ubuan. Rama kayak ini nggak bunyi. Yén lara rama. Yén lara rama. Di hidup rerama sayang. Di hidup rerama sayang. Di hidup rerama yang lian. Di hidup rerama yang lian. Udah mati rerama. Udah mati rerama. Sing sing nang upuk kira. Sing sing tunas kita pengentas pragan. Kita pengentas pragan. Keto jeroji. Rerama buen-buen ci. Rerama buen-buen. Mati rerama. raman ci. Mati dah raman ci. Mara ci ngeling. Mara ngeling. Biar nak liu. Biar nak liu. Liang ci sandal anyar. Ya. Liang sandal anyar. Liang ci sandal anyar. Nah, mati liang sandal anyar, kemudian anyar lo. Oh, belum ini swargan ya ada pun. Swargan ada. Kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, berbaktilah kepada ayah. Berbaktilah kepada ayah. Kalau kamu ingin mendapat rezeki, kalau kamu ingin mendapat rezeki, berbakti dan mohon restulah di kaki ibumu. Berbakti mohon restu di kaki ibumu. Tawang. Tawang. Jadi orin. Jadi orin. Tuh. Ini benar jelema. Ini benar jelema. Kurang disiplin. Kurang disiplin. Ci demen kentut di muka umum. Orin. Orin, ya. Ci demen kentut di muka umum. Boleh ngelah orin ci. Boleh ngelah orin ci. Pekapan ci ngentut di muka umum. Pekapan ci ngentut di muka umum. Yén terus ci ngentut di muka umum. Yén terus ci ngentut di muka umum. Ati itu antut ci pesu. Antut ci pesu. Pidan takon ke ci panak ci. Pidan takon ci panak ci. Kan sentanan ci. Kan sentanan ci, ya. Suré metelah ci mesuang tut ci. Suré metelah ci mesuang tut ci. Sing ci nulah nyentut dan ci motor drama. Jangan orang benar. Hidup lah urusan tut beda panong lah nyentut. Deh, ya. Sing sajan ci nawang lah. Orin. Sing sajan ci nawang lah. Orin. Ajak sebulih minyak nah. Turun datang ini. Sing sajan ci nawang lah. Dija ngigal nih. Dija ngigal nih. Gumi seni di Senapan. Gumi seni dini di Senapan. Onyang nang ajiang seni nih, Pak. Onyang nang ajiang seni. Dini ci nyatuang entut. Dini ci nyatuang entut. Oh, entut, entut, entut. Dini ci nyatuang entut. Cai cara babakan polisi. Cai cara babakan polisi. Bekidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Bekidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Cara bebedak ci. Cara bebedak ci. Nawang ci bebedak. Nawang ci bebedak. Ada yang bebeduk, kan? Kalau kamu percaya dengan Tuhan, Orin, kalau kamu percaya dengan Tuhan, kamu harus berbakti kepada Tuhan. Kamu harus berbakti kepada Tuhan. Satu. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Cara barang bangkung deh. Ayo pada alam. Tajil. Kenyal nih. Tajil, tulungan ya, Tajil. Mikir. Umum aja. Apa tuh? Ini kunci Vario. Oh, umum, umum. Misi. Bapak-bapak dan Ibu sekalian, para sahabat ané tolan dan saudara-saudara saya di Setapahan. Kalau ada yang hilangan kunci, misi mainan pipis bolong, pipis klenting mau bolongan. Honda Vario kalau ndak salah niki nggih. Alih mai sediang nggih. Nebus, nebus. Iya. Nebus. Nebus. Dija kerja. Sira merasa kehilangan kunci seluk-seluk. Apa ada paling aja balik-balik kunci lu. Apa seluk-seluk tuh? Ah. Tinggal alih mai. Apun kunci bapak ni seluk. Paratane matur nembang. Piye, Dewa Ratu? Ayo, kengken, kengken. Arjo, Arjo mula keto. Ngene, ngene deh. Ngene, ngene. Yo kengken kan ane, lu masih ngerti uluk nih. Arjo kan mula keto adane drama tari misi gending. Yen ngeling megending, yen pedih megending, makejang megending Arjo. Oh, megending, makejang. Ye jumah sing nak pergino Arjo nya. Tidak, tidak ada. Au, dajane kaluh. Kaluh. Telon teliku. Dauhne condong, dangine limur. Gas dene umah galuh pun. Iya, iya. Weh, mulai pesu keleboh megending ya. Tulung, tulung umah tiange pun. Biu, rabi. Enggal ludas umahne. Ludas. Ludas. Ludas to? Au. Ye limbur pesu. Engken. Ini limbur. Waduh, ke Dewa Ratu. Ya, aduh. Umah nyen itu. Bangkit. Pak Man, Bang, kuncin Pak Man, kunci ragane kilang kunci. Kunci. Ayo. Nak jep ke kantong. Masa hilang. Ah. Bis nih. Nah, yang dulu ya. Ah. Nah, mesti meseluk. Nah, gitu, itu jeluk pisan. Ratu. Déwa. Inggih, inggih, Palungguh Cokor I Déwa. Ratu. Titiang ngiring I Ratu mapangajulan. Boya sangkan titiang purun, inggih Cokor I Déwa. Titiang wantah nyungjungin duaning Ratu sampun nangun yadnya sampun puput. Ika nyawi nanging dia makin melantur malih indik niki mangda Ratu kenak. Nah. Mau cari orang. Paling sana makaruan. Sugra Ratu titiang ojah pawacanan Ratu. Paman parekan gelah makadan. Titiang, titiang. Medal ingin niramatangi. Kawinan gelah medal ané jani Paman. Aduh, né saran maosana. Napi Lenggang kayun I Ratu meneng dados isi gumi. Gagah jagat Madura. Sakéwanten éling I Ratu. Patut. Sik Bhagawan duéné. Sugra dina ojah. Patut. Déwa Raden Madu, Déwa Nangun Yadnya, nyén sing dadi ngangguang kayun. Inggih. Yadiastun liu Déwa madué jinah. Kéwanten antep angin siwa kan Buddha né to, né penting mapan akasa pertiwi. Nyén nglarang siwa? Ida nglarang, I Ratu nglarang Siwa Sidanta. Ané nglarang Buddha. Awinan perlu nak wénten ngundang, wénten nyenuk. Patut. Nika kabaos ané nglarang Buddha mangda rauh. Pangantep Siwa Buddha ya Ratu, Rai Geti Siring, Rai di Ratu. Sampun katuran uleman. Nggih, nak suba sunat kebo kepedih siring. Kantun ni Ratu éling kata turunan ni hari. Lah apa kata ni? Kénten. Ah, éling ya Ratu. Éling ya Ratu. Kantun alit manten ketemu. Tongen suba tawang lah. Sampun mamargi ulemané mriko. Mémé sampun ring bencingah. Ngiring, ngiring ka ring bencingah, takén cén seng sayu rai. Ngiring mamargi. Yén kita dalam babat, mendapat. Parekané tur mangiring. Para ulama. Ya. Yo, ya, gelah. Panik, ya. Wénten anak istri sareng kalih. Panik, iki Ratu panik. Panik. Wis, Raja. Ngiring. Apa tuh mereka?